Welcome, it's Hani for YouTube channel here. Bwalo la milandu la High Court mu mzinda wa Lilongwe lakana pempho la mkulu wina a Frighton Phompho kutenga chiletso chikunena kuti chigamulo cha bwalo ngati lomweli chochoka mu mzinda wa Mzuzu chikhale mmene chinalili chokhudza Martha Chizuma mwezi wa April mchaka chino. Bwalo lalikulu mu mzinda wa Mzuzu linalamula nthambi ya Malawi Police Service MPS komanso office ya mkulu woyimira boma pa milandu ya Director of Public Prosecution DPP kunena kuti ikhoza kuyamba kuwapezera milandu achizuma kamba ka audio yawo yomwe inatuluka mwezi wa January mchaka cha 2022. Chigamulochi chomwe achipereka ndi a Justice Anabel Ntalimanja chikutanthauza kuti chiletso chomwe achizuma anatenga mbuyomu kuletsa apolisi komanso ofisi ya mkulu woyimira boma pa milandu a Steve Gayuni kuyamba kumufufuza chilipobe ndipo chikadagwira mchito a Martha Kaukonde womwe ndi loya yemwe akuyimira achizuma pa mlandu anati Phompho ali ndi ufulu wokasumanso pochita apilo ku bwalo la Supreme ngati sakukhutitsidwa ndi zomwe bwalo la High Court lagamula. Kumbali yawo akaukonde anati ndi ukondwa ndi zosatira za ku bwalo lalikulu popeza likanati bwaloli lalola kupereka chiletso kwa Phompho ndiye kuti potengera chigamulo cha bwalo la ku Mzuzu chija bwezi a Martha Chizuma atayamba kufufuzidwa ndi kupezeredwa milandu. Iwo akutinso yemwe akumuyimira womwe ndi a Martha Chizuma satekeseka ndi chilichonse mpaka mwina bwalo la Supreme litasintha chigamulo cha bwalo lalikuluchi. Kumayambiriro chaka chino kunatuluka audio ina yomwe achizuma amayankhula ndi munthu wina za momwe akugwirira ntchito yawo ngati mkulu wa nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB, ndipo zimenezi zinakwitsa anthu ena mdziko muno makamaka achipani cholamula cha Malawi Congress Party MCP. Kotero bambo Frighton Phompho anakasoma ku bwalo lalikulu la mzinda wa Mzuzu ponena kuti a Martha Chizuma anaphwanya malamulo a Corrupt Practices Act CPA powulula momwe akugwirira ntchito pakafukufuku wokhuza a Zenith Satar. Izizi achizuma amachita kwa munthu wina yemwe sagwira ntchito ku nthambi ya ACB yo. Patamveka audioyo pa 24 January mchaka cha 2022 mtsogoleri wa dziko lino Alazas Chakwera anayankhula ku mtundu wa Malawi kumwe anakalipira kwambiri achizuma kamba ka zomwe anamveka akuyankhulazo. Achakwera anati zomwe anayankhula a Martha Chizumazo sizinali zabwino ndi zoyenera pa udindo wawo omwe iwowo ali nawo. Koma Achakwera anawuza achizuma kuti sawachotsa ntchito popeza amawakhulupirira kuti akhoza kukwanitsa kutsogolera nkhondo yolimbana ndi katangale mdziko muno. Kotero Achakwera anayankhula kuti adziwayang'ana mwachidwi kwambiri momwe azigwirira ntchito zawo. A Martha Chizuma aliso ndi mlandu wina womwe anasumiridwa ndi mnyamata wa Zenith Satar Ashok Neya womwe anawasumira iwowa kamba ka zomwe anayankhula mu audio ija kunena kuti anawayipitsira dzina lawo. Achizuma mu audio yawo ananena momveka bwino kunena kuti Ashok Neya anapereka ndalama kwa majaji komanso apolisi mdziko muno ndi cholinga chakuti atulutsidwe pa mlandu omwe iwowa anamangidwa woganizira zokhuza katangale ndi ziphuphu. Mu audioyo a Martha Chizuma anayankhulanso kunena kuti ndale zili pasogolo kumbali yothana ndi katangale mdziko muno ndipo atsogoleri a mipingo, majaji ndi maloya ambiri mdziko muno akukhuzidwa kwambiri. Iwo anatinso a President Achakwera ngati mtsogoleri wa dziko lino sakuwathandiza kwambiri momwe zimafunikira pothana ndi katangale yemwe anamanga nthenje mdziko muno.